Da chi'n ymuno efo ni rwan yn ei chanol i yma'n rhagfrofion yr adran ganolradd yn y ganolfan gneifio Meirion yma yn y sioe fawr 2019 a'r un mae gennym ni rwan Hugh Hughes a'r stondin 2 Jonathan Howells y 2 o Gymru, Ryan Addison y bachgen lleol, a'r 3 a'r 4 Alex Bennett, a'r 5 David Davies a wedyn yr holl ffordd o Seland Newydd a'r 6 Liam Lowry. Mae yna 4 o wyn yn y gorlan ond ar hyn o bryd mae'r bechgyn yma'n hedfan. Mae'r adran yma wrth gwrs yr adran ganolradd wedi adeiladu llawer iawn o brofiad ambell un o'r rhain wedi bod yn Seland Newydd yn cystadlu yn barod ac wedi deall sut mae pethau i fod. Ar hyn o bryd, da ni'n edrych ar Jonathan Howells yn fan hyn ar stondin y rhif 2 yn cael hwyl dda arni ac wedyn ar 4 dyma ni Alex Bennett, Ryan Addison mae'n drwg gennau ar 4 fan hyn ac wrth gwrs mae'r cneifio yn fan hyn yn gyfuniad o gyflymdra a taclusrwydd. Da ni wedi gweld yr adran iau yn canolbwyntio ar taclusrwydd. Alex Bennett yn fan hyn yn hedfan lawr y goes ola yma. Rwan mae yna gyflymdra yn hanfodol hefyd. Mae'r bechgyn yma'n cneifio cannoedd os nad miloedd bob blwyddyn yn barod wedi adeiladu gyrfa ac yn gweld i dyfodol yn ddisglair. Dyma ni'r bachgen o Seland Newydd Liam Lowry yn fan hyn. Gynta wrth gwrs wedi arfer efo tissue talcen ar lawer iawn o'r defyd. Mae o'n gneifio yn fan hyn wrth gwrs. Wyn sydd dan sylw ar rheini yn rhai arbennig wedi cael ei darparu gan y ffermwyr lleol. A'r holl waith sydd yn mynd mewn, mae'r rhaid camol hynny. A hefyd wrth gwrs mae'r rhaid cydnabod y nawdd sydd yn digwydd ar gyfer digwyddiadau anferth fel hyn. Stondin 1 ydi Hugh Hughes. Mae'r noddwyr yn agri-advisors ar gyfer yr adran yma yn ogystal ar adnabyddus Lister wrth gwrs y cwmni offer cneifio. A David Fagan drosodd fel arfer o Seland Newydd yn ei cynrychioli nhw. Rwan ta, dyma'r darn anodda o unrhyw ddafedyn i'w cneifio y gwddw. Mae'n gyfyng yna, mae rhaid gwylio rhag y clustiau. Sylwch ar y gafel mae'r gwaith llaw chwith na'n i wneud ar yr holl broses. Yr un mor bwysig ar llaw dde, a dydy gwir ar 6 unwaith eto golwg sydyn sydd gennym ni fan hyn ar Liam Lowry. Pwy sy'n mynd i orffen gyntaf? Mae'n mynd i fod yn agos rhwng Jonathan Howells ond Liam Lowry o Seland Newydd ar hyn o bryd yn rhedeg lawr y goes diwetha yna ac oni bai bod unrhyw beth mawr yn digwydd. Fo fydd yn pwyso'r botwm cyntaf. Ie, y botwm coch i Liam Lowry o Seland Newydd.